술 깔고 갑시다. 차 다시 합시다. 그래서 내가 야, 그게 난 너희 미안. 오늘 시다 이거 없다라. 에, 내가 이거 대체 뭘 했더니가? 에, 내가 이따 말고 두 레미 시대를 미술을 사이드 스테이트. 야, olen siis alustamas infotundi sel puhul, et eelmise nädala lõpus läks lahti Ukraina peremajade arhitektuuri konkurss, kus otsime siis teha selliselt toodetavat tüüpprojekti, mis vastaks siis Ukrainas kodu kaotanud laste vajadustele. Ja täna me siis annamegi ülevaate nii arhitektuuri konkursi tagamaadest kui detailidest. Meil tuleb viis väikest lühiettekannet. Ja ma veel ütlen ka, et kõik tunneks ennast vabalt, võtaks kohvi küpsist vett teed ja ei oleks toolile naeratatud, kui tuleb isusid peale. Konkursi muidu me korraldame Kultuuriministeeriumi, Eesti Arhitektide Liidu ja siis Rahvusvahelise Arengukoostöökeskuse Estevi koostöös. Estev on siis Välisministeeriumi rakendusüksus, mis vastutab ka Ukraina ülesehitustööde eest. Ja ma esimesena annakski sõna siis Tarmo Neidole, kes on Estevi just Ukraina ehitusprojektide juht. Pulti annan sulle siin. Ja... Tervist kõigile. Näiteks meil on saalis ka piisavalt hulk inimesi, et ei pea ainult kaamerasse rääkima. Olen Tarmo ja Estevis tööl alates eelmise aasta maikuust, kui Eesti otsustas alustada füüsilise ja siis päris ülesehitusega Ukrainas, mitte lihtsalt humanitaarabi ja sõjalisabiga, vaid ka juba ülesehitustöödega. Ja selleks puuks oli vaja siis ehitusala inimest, inseneri, kes siis neid projekte hakkaks ellu viima. Ja maikuust ma olen selles ametis olnud. Eelmise aasta juuni alguses käisime siis Žõtomõri oblastis, mis on Eesti selline objekt või piirkond, Eesti välja valitud piirkond, kus me põhilis oma abi osutame. Ja selles Žõtomõri oblastis, mis on sarnaselt Eestiga, pindal poolest üsna sarnane Eestiga, gramm väiksem ja elanike arvu poolest sarnane. Et üks oblast võib Eestiga täitsa võrrelda olla küll. Ja me tegime sellele oblastile tiiru peale ja vaatasime neid objekte, mida ukrainlased enda poolt siis huvitavaks pidasid. Ja siis esimese objektina me tegime Ukrainas Ovrutši linna moodullastaia. Miks ma sellest praegu ka räägin on see, et selle ülesehituse puhul Ukrainas on teatavad sellised nüansid, mida me oleme silmast pidanud. Üks asi on see, et me tahame neid hankeid korraldada Eestis. Et võimalikult vähe peaks Ukrainas koha peal neid ehitushankeid korraldama ja proovisime ühildada siis Ukraina vajandused ja selle parimad teadmised, mis Eestil pakkuda on. Ehk algharidus, tavaharidus, nüüd ka siis perekodud või peremajad ja sellepärast sai see esimeseks objektiks meil ka siis Ovrutši lasteaed välja valitud. Käin kiirelt selle lasteaja projekti läbi. Need slaidid on pärast teile ka kätte saadavad, et kes tahab neid pilte rohkem vaadata, siis pigem ma keskenduksin just nendele selle ehituse eripärale, mis Ukrainas ehitamisel nüüd selle aasta jooksul on ette tulnud. Eelmise aasta 2. juunil või 1. juunil olin ma esimest korda Ovrutšis ja sellel aastal 2. juunil seda lasteaeda, seda esimest tahka avataks, et selle ühe aastaga projekteerimine, ehitamine, kõik see ära teha on võimalik antanud sellele, et me teha seda toodetud
siis hoone elemente kasutasime. Lasteaia puhul võitis hanke Armet ja siin on siis need Armeti esialgsed eskiisid näha või konseptsiooni pildid, millisena ta seda lasteaeda nägi hankes. Ja noh, päris elus pärast vaatan pilte, tuli üsna sarnane välja küll. Siin mõned pildid seest, siis miks ma ka panin pildid sisse sellest välisosast. Paraku me ei pääse ehituse puhul sellest etapist, mis on siis välisvõrgud, teedplatsid, fundamendid. Need tuleb ikka koha peal ehitada. Ja see loogika, kuidas seda ehitustöid korraldada, on niimoodi, et see välisosa, mis ütleme need tööd, mis siin pildi peal näha on, on korraldatud siis koha peal Ukraina ettevõtjate poolt. Ovrutši puhul oli see siis Nordeconi tütarfirma Eurocon. Ja ka siis siin on see pommivarjalt näha siin selles alas. Ja ma saan edasi. Ja siis mõni pilt sellest kohale viimisest, et see modulaarne või siis element hoonete puhul on oluline osa, et need detailid mahuks ka siis oleks transportitavad, et need mõõdud on siin võistlustingimustes ka ette antud, millistes mõõtudes on võimalik neid mooduleid või elemente üle piiri viia. Selle esimese etapi juures läks meil kokku üle piiri või Eestis teele 37 siis suurt autot või rekat. See on nüüd see välisala, et sellel alal ennise aastat juunis oli asfaltplats vana parkimisala ja nüüd on siia tehtud siis lasteaed. Kõik see välisosa, see need tööd, mis siin näha on, need on siis selles Ukraina ehitustöövõtja hankes ja see mooduli osa oli siis see, mis oli Armeti poolt toodetud, projekteeritud ja kohal viidud ja üles pannud. Nii, lasen mis piltidest veel üle, et tulla Eestevi plaanide juurde, et meie järgmised ülesehitusplaanid on toetada siis Maalini silda, Ovrutši teine lasteaed, see etapp hange moodulite ehitustööde hange on juba üleval ja siis kolmas punkt on siis need perekodud Ukrainas. Nüüd nende perekodude elluviimiseks jagan selle nelja osasse on siis praegune hange on siis arhitektuuri konkurss, kus meil peaks siis eskiisprojekt ja lõpuks ka eelprojekt selle tüüprojektiga valmis saama. Ja selle pealt me lähme siis ehitushangetesse, milleks on siis moodulhoone või elementhoone tootmine, projekteerimine tootmine ja transport Ukrainasse, ülespanek Ukrainas ja siis koha peal see ehitustööd nagu peade võtja Ukrainas. Ja eraldi hange veel ka siis mööblile. Nüüd, et lihtsalt sellest natuke sellest ehitusloogikast aru saada, siis ma olen teinud sellise üldistava slaidi, kus on näha see tööde jaotus selle hoone puhul. Selle praeguse arhitektuuri konkursi, ütleme siis, millest me täna räägime, on ütleme see etap siin juulis kuni juulini, aga lõpuks oluline osa sellest tööst on juhtub ka pärast lepingu võitjaga, siis parima võidutöö teostaga või lepingu allkirjastamist ja mis eeldatavasti jääb augustikuusse ja selle need kuupäevad, mis me oleme
võistlustöö juhendis välja toonud. Tähendab seda, et me esimese 3 kuuga vaatame üle selle kontseptsiooni koos ja peaksime jõudma siis tüüpprojekti lahenduseni, mis sobib kasutada erinevates kohtades. Selle võistlustöö üks osa on see, et me teeme tüüpprojekti, mida me saame kopeerida selle kas siis oblasti piires või ka Ukraina piires. Ja järgmise etapina, et mitte jääda ainult sellesse projekti kinni, siis me, mis on ka võistlustöös ära näidatud, üks konkreetne asukoht Ukrainas on Sõõtomari linnas. Me lahendame ära nüüd ühe konkreetse kinnistu piires siis kõik need tööd, mis on vajalikud Ukraina ehitusloa saamiseks. Praegusel ütleme sellise, ma ei ütleks, et väga optimistlik, aga pigem selline loodan, et realistlik ajagraafik ütleks, et siin novembri lõpus võiks olla selles faasis, kus siis me saame selle ehitusloa taotluse sisse anda ja samal ajal juba me hakkame ka toimetama ehitushangetega, projekteerimise ehitushangetega. Järgmine etapp selles ka praeguses selles planeeritvas lepingus on siis nende tulevaste ehitajatega enda arhitektuursele lahendusele siis järjevalve tegemine, et kõik lahendused, mis te projekti olete sisse kirjutanud, jõuaks ka pärast töödokumentidesse. Projekteerimisaeg hilisem, see on siis juba töövõitjate poolt korraldatud projekteerimine. Ja hiljem siis see on nõutav ka Ukraina seadusega nõutav on projekti autori järelevalve, mis on siis ehitusaegne teenus. See on see selle hanke selline üldisem ülesehitus ja selle töö ütleme jaotus siis erinevalt osapoolte vahel. Mina lihtsalt olen ka tšau, et kuna väga oluline, mida ma tahan arhitektil südamele panna, on see, et see projekt peab olema optimaalsete kuludega teostatav, sest vajadus selliste hoonete järgi on Ukrainas väga suur ja see, mida kallimaks me selle projektiga lähme, seda lihtsalt vähem meil õnnestub neid teha, et meil ikkagi plaanis on neid Ukrainas rohkem püsti saada kui ainult see üks see esia.
siit on kinni läinud. Kas nüüd on saali uuesti kuulda? Okei, suurepärane. Nii, selline väike vahepaus siis. Aga siis jätkame siit, kus pooleli jäime. Mina olen Johanna Jääkalda ja ma räägin Kultuuriministeeriumi poolelt siis natuke laiemalt ülesehitustööde raamistikust, eelkõige just arhitekti vaates. Nagu Tarmo juba ka sisse juhatas, siis Eesti valis Volodymyr Zelenski üleskutse peale, et riigid valiksid endale sihtregiooni, just siis Žõtomõri oblasti, mis on siis Eesti suurune ja mille keskuseks on umbes Tartu suurune Žõtomõri linn. Ja sinna linna tulevadki siis esimesed tüüpmajad, mida ehitatakse. Iseenesest oblast ja linn paistavad Eestiga üsna sarnase elamufondi ja sellise linnalise probleemistikuga. Ma lähen võib-olla nendest asukoha teemadest kiiremini üle. Põhiline, millest ma tegelikult täna rääkida tahaks, ongi just see aspekt, et kui me ehitame Ukrainat üles, siis me ehitame tegelikult üles uut Euroopat. Ja meil on vaja see juures jälgida kõiki kvaliteedi ja kestlikkuse põhimõtteid, mida ka Euroopa Liidu tasandil tunnustatakse. Et seda ei saa teha nii, et me natuke saadame midagi, mida meil endal enam vaja ei ole, vaid see on tõesti koht, kus näidata nii Eesti kui Euroopa Liidu parimaid praktikaid. Ja arhitektuurikonkurssite kultuur on väga oluline osa sellest. Nii selle külje pealt, et see on parim viis korruptsiooni vältida, kui ka parim viis leida tegelikult kõige kvaliteetsem lahendus, et meil kas või Eesti arhitektuuripreemiate üritustel on samuti näha, et üldiselt on need just avalike arhitektuurikonkursside läbi leitud hooned, mis ka siis kõige paremini erinevaid kvaliteedi kriteeriumeid arvesse võtavad. Ja samuti on oluline ka siis kutsekvalifikatsiooni nõuete seadmine, mida me samuti selle konkursi puhul siis samuti teeme. Võib-olla üks hea näide selle lasteaia konkursi puhul on ka see kunstikonkurs, mis Tarmo piltidel paistis, ka üks näide sellest, kuidas me Eesti parimaid praktikaid antud juhul siis nagu nõue tellida avaliku hoone puhul ka kunstiteos sinna juurde otsustasime ka Ukrainasse rajatava hoone puhul sarnaselt teha. Nüüd Euroopa Liidus meil ju tegelikult ei ole arhitektuur seadusandluse mõttes reguleeritud, et meil on küll piirangud selle osas, mis materjale me võime kasutada ja teatud osad meil justkui on reguleeritud, aga liikmesriikidel on siiski väga erinevad, siis kellel on ehitusseadustikus täpsemalt, kellel vähem kvaliteedikriteeriumid sisse kirjutatud. Aga et kuigi meil ei ole sellist päris sama seadusruumi, on meil siiski ühine arusaam sellest, et mis siis on just kestliku arengu ja kvaliteedi silmas pidamisel need nõuded, millest kinni pidada. Ja kui me Eestis oleme võib-olla rohkem harjunud nende kvaliteetse ruumi aluspõhimõtetega, mida on kohustus kõige avalike hoonete projekteerimisel lähte kohane võtta, siis selle konkursi puhul me otsustasime kasutada siis Davosi kvaliteedi kriteeriumeid, mis on Euroopa Komissioni poolt samuti kasutusele võetud läbi selle siis, et Eesti ka juhtis seal ühte ruumiloome töörühma ja kirjutas just need Davosi kvaliteedikriteeriumid ka sinna metoodikasse sisse. Ja eelkõige siis põhjusel, et siin viimase 10 aasta jooksul on väga tõsiselt hakatud tegelema sellega, et elukeskkonna kvaliteet on üle Euroopa langemas ja on siis hakatud võtma erinevaid nii-öelda abinõusid kasutusele selleks, et tagada nagu siis elukeskkonna kvaliteet mingite siis kriteeriumite järgimise näol. Ja need Davosi kvaliteetse ruumikultuuri kriteeriumid, mis saavadki võistustööde puhul samuti hindamise aluseks olema, nad siis näevadki ette, et hoone oleks otstarbekohane, vastaks siis etteantud ruumiprogrammile ja arvestaks kõigi kasutajate vajadusi, et ta oleks ka esteetiliselt nauditav ja oleks silmapaistva arhitektuurilise kvaliteedi ja ka kunstilise väärtusega.
siis et arvestaks kohaliku konteksti, oleks ümbritsevasse hästi integreeritud, et ta soodustaks mitmekesisust, oleks ligipääsetav inimesi ja sotsiaalseid sidemeid ühendav, et ta oleks kliima- ja keskkonnasõbralik, läbimõeldud materjalikasutuse renoveerimistsükliga, ideaalis ka olude muutumisel ümberkohandatav, et ta oleks majanduslikult elujõuline ja arvestaks ainult sellist lühiajalist majanduslikku kasu, vaid ka pikaajalises mõõtmes. Et ta oleks hea kohatunnetusega, toetaks koha enda identiteeti ja piirkondlike eripärasid, aitaks koha ehedust säilitada ja et ta oleks siis teadlikult juhitud ruumiloome protsessi läbi sündinud. Et osad nendest kriteeriumitest on rohkem meie kui korraldajate teha läbi selle, et on seatud tingimuseks, et me otsime just teha selliselt toodetavat puithoonet, mis juba toob teatava kliimasõbralikkuse kaasa ja ka ruumiloome protsessi. Mis on võib-olla rohkem siin selle konkursi formaadi näol meie teha, aga need ülejäänud 6 kriteeriumit on paljuski siis ka võistlustööde autorite teha ja tõlgendada, et tõesti leida see parim tulemus. Ja lisaks nendele natuke sellistele üldisematele kvaliteedikriteeriumitele, millest juttu oli, ma ka lühidalt on välja, et kindlasti žürii võidutöö ja kõigi võistlustööde puhul väga hindab seda puitlahenduse leidlikkust ja läbitöötatust ja just teha sellise tootmise lihtsust ja ka nende siis või elementide transporditavust, et kui me räägime nendest kvaliteedikriteeriumitest, me kindlasti ei räägi sellest selle nurga alt, et see peaks olulisi lisakulusid kaasa tooma, me räägime sellest selles võtmes, et lahendused oleks lihtsalt sellised läbimõeldud, et nad ei vajaks mõne aasta pärast ümber korrigeerimist, vaid neil oleks ka selline pikaajaline mõõde. Ja lisaks siis hindame ka kriisi konteksti sobitamist, kodukaatund laste vajadustele vastamist ja kuivõrd tegu on tüüpprojektiga, siis suuresti ka seda, et kas ja kui hästi ta on siis erinevatele asukohtadele kohandatav, aga sellest saab ka Helin seal asendiplaani nõudmiste näol mõne sõnaga rääkida. Hetkeks, kelle? Tundub, et natuke võib-olla rääkida. Me oleme kohtunud mitu korda Ukraina kolleegidega sealses kultuuriministeeriumis ja ma mõtlesin, et arhitektidel võib-olla on ka põnev kuulda, et mis on peamised probleemikohad, mida nemad näevad ülesehitustööde puhul ja mida nemad eelkõige on rõhutanud. Et jah, meil on olnud siis kontaktid nii kultuuriministeeriumi arhitektide liidul, seal see Ukraina arhitektide liiduga, kui ka Estevil siis sealsete kohalike omavalitsustega. Ja mis puudutab ta just keskkonnakultuuriliste kihistuste poolt, siis üks oluline asi, mida palju rõhutatakse, on see, et pärandi teemad ja üleüldine selline sealne kontekst oleks tugevamalt ülesehitustöödel prioriteediks seatud. Seda paljuski ka sellepärast, et ka puhtalt koristustööde käigus tegelikult hävitatakse ka tahtmatult palju pärandit, et mitte ainult raketitabamused, vaid ka tegelikult eksperte kaasamata tehtud ruumi otsused on need, mis võivad nagu linnapildis saatuslikuks saada. Siis teise punktina see, et just nagu uute objektide puhul arvestada olemasolevatesse planeeringutesse sobitumist ja taas sealset skaalat ja linnalist konteksti. Siis kolmanda teemana see, et näidatakse eeskuju just eriala ekspertide kaasamise osas. Ka sealsetel KOV-idel on kohati probleemid nagu meilgi, et napib arhitekte, kes avalikus sektoris töötaksid, aga läbi selliste just avaliku sektori projektid on võimalik ka eeskuju näidata. Ja viimase ja võib-olla kõige tähtsamana just see, et ülesehitustööde kaudu ongi võimalik tuua keskkonda selline kultuurne või sotsiaalne mõõde, mis ka kutsuks inimesi tagasi koju, sest 5 miljoni inimese lahkumine on olnud riigile isenesest väga suur hoop ja just ülesehitustööde läbi loodav keskkond on samuti oluline tegur, mis inimesi tagasi toob.
Ja meie saame sellesse kõige paremini panustada just lähtudes hindetest parimatest praktikatest ja olla seiskujuks sellega, mida meie kõige paremini oskame. Peremaja arhitektuurikonkurs toob väga hästi kokku just meie Eesti kogemuse selliste iganenud ruumiprogrammide kaasajastamise osas, aga siis ka teise külje pealt just sellise jätkusuutliku ehituse ja puitarhitektuuri ja ka siis ja laiemalt siis sellise nagu Euroopa kvaliteedi ja kestlikkuse põhimõtete rakendamise osas. Ja need samad põhimõtted, millest kinni pidada, on ka mitmetes sellistes ülesehitustööde foorumites seatud, mis suvel oli Luganos üks, kus seati sellised prioriteedid, et mis objektidest alustada ja mis põhimõttel ülesehitustöösid teha. Kus esimeseks oli siis just selline esmavajadustele vastamine, sillad, veevärk, kõik selline, aga teisel kohal just selline eluks vajalik taristu, milleks on ka see peremajade projekt. Ja kolmandal kohal siis juba sellised avaliku või poolavaliku funksiooniga hooned. Et kindlasti paljud on ka nende algatustega kursis ja saavad ennast lisaks täiendada, aga ja eelkõige antud juhul ootamegi siinse sellise peremaja viimase 10-15 aasta hea kogemuse rakendamist, nendest konkurssitest õppimist, mis meil Eestis olnud on ja selle kus teab edasi kandmist. Ja kokkuvõtteks ütlen, et see suurem eesmärk ongi ju seal taga lihtsalt see, et tuua inimeste ellu lootust, et hoolimata sellest, et sõda alles käib, ei kardeta neid aidata ja nende ka linnaruumi juba üles ehitada. Et paljudel suurriikidel on olemas pikad 10 aasta plaanid, millega ei plaanita samas enne sõja lõppu alustada, aga et Eesti saab olla eeskujuks ja ees just aja ja kvaliteedi ja nende päranditeemade sellise oskusliku adresseerimisega. Ja oleme mõelnud, et ideaalis meil võiks kujuneda selle konkursi pinnalt ka selline väike manuaal, mida teised riigid saavad sarnaste konkursside puhul siis eeskujuks võtta just selle osas, et mis hetkel kaasata sealseid kohalike, intellektuaalseid ressursse, milliste erialla organisatsioonidega, mis hetkedel koostööd teha ja mis ja siis punkte kõige rohkem silmas pidada. Aga minu poolt ongi sellega kõik ja mina annaks edasi sõna kõigepealt Elin Vahterile, et siis võistlustingimused mõne sõnaga kokku võtta. Siis Elin Vahter ja tutvustan Ukraina peremajade tüüpprojekte arhitektuurivõistluse võistlusülesannet. Et selle võistluse eesmärk on siis leida kasutusfunktsioonile sobivaim ja arhitektuurselt kõrgetasemeline tehaselselt toodetav puitkonstruktsiooniga peremaja, mida saaks siis Ukrainas korduval rajamisel kasutada tüüpprojektina. Kuna tegemist on tüüpprojektina, siis meil nagu asukoha lahendamine on veidi üldisem. Meil on olemas esimene võimalik asukoht Žõtomõri linnas. Siin on siis asukoht ja sisse suumides siin. Et aga täpsemad kinnistud on seal veel moodustamata ja seetõttu me võtame kinnistu suuruseks 800 ruutmeetrit. Aga asukoha mõttes on oluline see, et need peremajad oleksid nagu linna peal hajutatud, sest see toetab laste integreerumist ühiskonna ellu ja tekitab kohatunde. Ja samas peab see peremaja siis sobituma eramajade vahele, et pakkuda lastele võimalikult loomulikku kasvukeskkonda. Et sellises mitmekesises kogukonnas elamine annab parema ettevalmistuse iseseisvaks eluks ja siin see esimene piirkond ongi siis eramajade rajoonis.
Hooviala tuleks lahendada üldisemalt, et seda saaks hiljem lihtsasti kohandada erinevatesse piirkondadesse. Siin on antud siis skeem, et me sooviks, et oleks asendiplaan lahendatud kahte viisi. Et üks on siis ligipääsuga lõunapoolt ja teine on ligipääsuga põhjapoolt. Väliruum peaks võimaldama erinevaid füüsilisi tegevusi. Ja samas peaks tegevusplatsid paigutama magamistubadest eemale eluruumist nähtavale asukohale. Ja samuti on oluline, et mänguala seos siseruumiga oleks läbi töötatud. Ja et hooviala planeerimisel peaks jälgima, et lapsed oleksid silma all. Elamu lähiümbrus peaks olema haljastatud. Kasutada võiks viljapuid, pöösaid, väikest tarbeaeda või mõned peenrakastid. Ja samuti peab asendiskeemil siis näitama ka kahe auto parkimiskoha, prügikogumise koha ja siis koha lapse vankri või jalgrataste hoiustamiseks sissepääsu lähedal. Asendiplaanil on veel oluline terrassi paigutus ilmakaarte suhtes ja peaks arvestama, et hooviala ja terrass jääksid lõunapäikesele avatuks. Lisaks peremajale peaks planeerima ka kuuri jalgrataste ja tööriistade ja sellistesse hoidmiseks, mis võib olla varjualusega ühendatud peremajaga, aga ta on eraldi seisev kerkkonstruktsiooniga hoone, mille pind on siis 20 ruutmeetrit. Aga peremaja ise on umbes 200 ruutmeetrise netopinnaga ühekordne hoone, mis on tehaseliselt toodetav ja hiljem transporditav. Ja seetõttu peaks kasutama tehases toodetavaid kaasaegseid majade lahendusi. Ja tehases toodetud majalahenduste eeliseks ongi kõrge kvaliteet ja kõrge ja stabiilne kvaliteet, kiirem ehitusprotsess ja vähendatud riskid ehitusplatsil. Ja seetõttu meie oleme keskendunud moodulmajale või elementmajalahendusele, et hiljem vältida suuremahulisi kohapealseid töid. Moodulmajad on siis ruumelementides kokku panduvad majad ja elementmajad on tehases toodetud tasapinnalistest seina, lae, põranda ja katuselementidest ehitusplatsil kokku panduvad hooned. Mooduli või elementide maksimaalsed möödud on 10,2 meetrit pikkus, 3 meetrit laius ja 3,45 meetrit kõrgus. Ja sellega tuleb arvestada ja peaks ka arvestama sellega, et teha sellised detailid oleks võimalikult suured, et kiirendada maja montaaži hiljem koha peal. Ja siis, mis veel moodul element lahenduste puhul on oluline, et märgruumid ja tehnoruum oleks paigutatud ühte tsooni. Nii läheme siit edasi ruumiprogrammiga, et pere majas elab siis pere, kus kasvab kuni 8 last ja üks või kaks last perevanemat. Ja seal elatakse pereelu nagu teisteski kodudes. Ja seetõttu peaks ruumid olema kodused, valgusküllased, visuaalselt selged, mõjuma turvaliselt ja mitte tekitama lisastressi. Ja loodav keskkond peab olema kaasaegne ja toetama iga lapse nii individuaalselt kui sotsiaalselt arengut. Et kuigi tegemist on üsna sellise eramu tüüpi hoonega, siiski peab arvestama sellega, et seal võib olla elanikeks puuetega lapsed, kelle erivajadustega peab siis arvestama. Ja ruumides peab olema piisavalt mängimise ja liikumise ruumi, et last arendavaid tegevusi saaks ohutult läbi viia. Ruumiprogrammis siis lapsed on jaotatud ühe või kahe kaupa tubadesse. Perevanemal on oma tuba, siis on üks suurem elutuba, kööksöögituba ja kust võiks siis pääseda ka terrassile. Kolm WC-d on kokku ja kahes on siis pesemisvõimalus ja arvestama peab sellega, et tuširuumi peab mahtuma pesemisraam ja vann peaks olema keset tuba vannituas. Ja siis kõikides ruumides peab arvestama ratastooliga liikumise ruumiga. Ja selles osas me oleme nagu arvestanud Eestis kehtivate nõuetega liikumispuudega inimestele. Hoone alla peab planeerima varjumiskoha, mis on igapäevaselt kasutatav keldrina
ja sellele sissepääs toimuks siis väljast. Nii, ja esitama peab siis võistlustöö planšettidel A1 formaadis soovitavalt ja digitaalsete failidena ka. Ja esitama peab siis kaks asendi skeemi mõõtkavas 1/500, plaanid, vaated, lõiked mõõtkavas 100, siis ideed ja konstruktsiooni kirjeldavad skeemid ja visualiseerimaterjal. Ja seletuskirjas peaks siis kirjeldama asendi plaani ja arhitektuurilahendust, konstruktsioonilahenduses kirjeldus, siis kuidas on lahendatud hoone vastavus energiatõhususe miinimumnõuetele ja põhilised tehnilised näitajad. Ja siis seletuskirja lühikokkuvõte peab olema ka ukraina keeles. Nii, see on minu poolt kõik. Aitäh! Aitäh, Heli, ja mul hea lisandi üle nii palju, et see Heli Vahter ja Kalle Saar oli võistlustingimuse koostajaks ja Aet Kader arhitektide liidu kuulajatel lisan natuke. Nii, ma vist alustan juba samal ajal. Jaa. Tere minu poolt, ma olen siis Aet Kader. Võib-olla natukene nüüd lähen jälle, võtan suurema pildi ette, aga miks meil arhitektide liiduna see teema oli oluline, on see, et me oleme tegelikult juba päris sõja algusest üritanud Ukraina arhitekte toetada. Oleme Ukraina arhitektide liiduga pidevas kontaktis olnud. Samuti oleme ühiselt olnud maailma arhitektide organisatsioonis ja väga tugevalt Ukraina teemat toetanud kuni selleni, et ja, see varsti saab avalikuks, aga seoses sellega, et selles organisatsioonis võib-olla Venemaa õigusid ei piiratud, ei soovi me samas organisatsioonis olla, aga sellest see ei ole võib-olla pops, on lihtsalt üks teemasid. Teiseks oli see, et kui me kuulsime, et välisministeeriumestel on väga toredalt tegev Ukraina suunal ja samuti Johanna Jaagalda siis kultuuriministeeriumist oli väga huvitatud panuse andma, siis meie samuti leidsime, et millega me saame Ukrainat aidata, on siiski Eesti arhitektide teadmised, kogemused ja seda kõike võikski Ukrainasse viia ja edasi anda. Et seepärast võib-olla ka see arhitektuurivõistlus ei ole nüüd täiesti tavapärane arhitektuurivõistlus, vaid see on üks väga suur koostööprojekt. Et olenemata isegi sellest, et siin on kolm Eesti organisatsiooni seotud, on tegelikult ka need võistlustingimused koos kõlastatud Ukraina arhitektide liiduga. Üks juriilige on Ukraina arhitektide liidust ja samuti peab võistlustöö autoritest olema üks vähemalt Ukraina arhitektidest. Et võib-olla see on nüüd fakt hästi täpselt, aga et 20% siis osalust nimekaardil peaks olema Ukraina arhitekt ja Ukraina arhitektid ma saan aru saavad nii-öelda litsentsi praktiseerida oma ülikooli diplomiga, mis tähendabki seda, et siis see Ukraina arhitekt, keda kaasatakse, peab olema lihtsalt ülikooli lõpetanud arhitekt, aga samas on tal ikkagi oluline roll, et see koostööprojekt saaks realiseeritud koha peal võimalikult kvaliteetselt, siis see arhitekt või see arhitektide kollektiiv või büroo vastutab mõnes mõttes koha peal autori jälelvalvest ja sidumisprojekti kõige koha pealse eest. Mis veel, et mis oli... Ma valitan meil ja et partnerite siigule võib-olla on hea viidata. Ja, et partnereid aitame otsida ja loodamas või on nii-öelda keskkond, kus neid partnereid saab otsida ja Ingrid Mald on tema meili kontakt on siin olemas ka ekraanil. Et, ja võib-olla veel lihtsalt, et mis on arhitektide liidu siis väga oluline selline ja oluline fakt on olnud see, et miks arhitektuurivõistlus, et miks me arvasime, et me võiksime STB-ga koostöös teha arhitektuurivõistluse, et noh, tegemist on mõnes mõttes lihtsalt ühe väikese objektiga, aga samas see on suurepärane võimalus just luua selline näidisobjekt, et see oleks üks kvaliteetne objekt, mis nii-öelda annaks sellise
sihi või looks pretsedendi, mille najal loodetavasti veel rohkemgi kvaliteetseid lahendusi tuleb. Ja jällegi, kui tegemist on Eesti riigi raha kasutamisega, siis see on ülioluline, et see saaks läbi anonüümse avaliku arhitektuuri võistluse tehtud. Võib-olla veel mida alla joonida nendest võistlustingimustest. Tegemist on küll väga väikese objektiga, aga kuna see on mõeldud lastele ja lastele tõesti vanuses 1-18 põhimõtteliselt või 16, siis väga soovitan mõelda selle peale, et kuidas ruum ka kõige oma väiksemas detailis saaks last toetada, olla laste keskne ja ka no, mõnes mõttes nagu psühholoogiliselt ja pedagoogiliselt siis traumaga toimetulekut toetada. Ja lisaks võib-olla sellele sooviks veel lisada, et see sise- ja väliruum peaksid olema väga mõnusalt integreeritud, et laste tegevused ei oleks mitte ainult siseruumi mõeldud, vaid kindlasti ka välisruumi ja see oleks sellise tervikuna lahendatud. Siis seda juba Helin küll mainis, aga rõhutan ka üle, et tegemist on tüüpprojektiga, aga on jällegi ülioluline, miks see peremaja kontseptsioon üldse, et ta on küll väike ühik, aga ta peaks olema linna keskkonnas, ta peaks olema hästi ühendatud ühistransporti teiste teenustega, et loodetavasti tulevikus siis järgmised või see sama oblast kasutab seda projekti just selleks, et panna selliseid väikseid, küll väikseid nii-öelda ruumiühitud, aga just linna keskkonda, et nad ei peaks, see hoone ei peaks kuidagi seal keskkonnas eristuma. Ta peaks mõjuma nagu üks täiesti tavaline, kvaliteetne elumaja, sest põhimõtteliselt ta ongi elumaja lihtsalt asenduskodu. Ja siis lisaks asukohale ja lastekeskusele sooviks alla joonida veel selle ligipääsetavuse teema, et kuna siis tegemist on sõjaohvritega ja isegi ilma selleta on ülioluline, et erinevad ligipääsetavuse teemad saaksid kaetud, näiteks see, et hoonesse ei oleks trepp sissepääs, vaid oleks lahendud kaldteega või lihtsalt tasapinnalt ja nii edasi, et kui mõelda üldse liikumisteedele, hoone kasutatavusele, väliala kasutatavusele, ka valgusele, nähtavusele, et siis erinevad teemad saaksid kaatud ja ka lisaks sellele vankri ja väikelaste liikumine, et juba mõeldes sellel, et aastane laps võib-olla isegi veel ei kõnni, et kuidas tema siis kasutab ruumi ja mis on tema vajalikud sellised funktsioonid hoones. Aga see oleks vist minu poolt kõik, pärast vastame küsimustele. Ja siit saab väga sujuvalt edasi minna Vaadri kantarvõttelundega. Vaadri kõik siis Tallinna lastekodu kvaliteedi arendusjuht, ütlema õigesti. Ja räägib ja tere minu poolt. Juba tegelikult on eelkõnelejad ka päris palju rääkinud lapsest lähtemisest, aga natuke räägin siis sellest taustast, natuke Eestist ja ka põhiliselt Tallinna lastekodu kogemusest. Eestis siis tegelikult juba 20 natuke peale aastat tagasi hakati liikuma selles suunas, et need suured vanad lastekoduhooned ümber organiseerida väikesteks üksusteks. Eks et tegelikult ju mõte oli siis ja mõte on ka täna selles, et igal lapsel oleks pere ja paralleelselt arendatakse meie hooldusperede süsteemi ka. Paraku täna Eestis on jätkuvalt väga palju lapsi, kellele peresid ei ole. Ja kes elavad asutustes, aga mõte on siis selles, et see nende elukeskkond oleks ikkagi võimalikult peresarnane. Ja riik peamiselt siis Euroopa rahadega, rahade toel hakkas seda projekti ellu viima ja 2000. alguses ehitati üle Eesti umbes 34 hoonet, tollel hetkel siis 350 lapsele. Ja kui alguses ehitati neid peamiselt küladena, kus oli siis mõnel pool 4-6 ja mõnel pool ka 12 maja ühes kohas, vahel ka sellises maapiirkonnas või ütleme linnast väljas metsa sees,
siis nüüd on sellest edasi arenetud ja oleme aru saanud, et see ei ole ka päris õige, et pigem on suund sellel suunal just, et need majad oleksid ühe kahe pere elamutena üle siis või noh, meil üle linna, üle Tallinna, aga mujal nii-öelda tavapärases elukeskkonnas. Ja hoonete suurusest ka, need on muidugi need tingimused, mis on juba suuresti ette antud, aga siin on ka Eesti õppinud oma kogemusest, kui riik hakkas neid maju ehitamist, et ehitati alguses päris suured. Siis oli ka laste arv peredes suurem, aga ehitati ka nagu võib natuke põhimõttel, et mida suurem seda parem, aga siis saadi aru, et suur on küll tore ühest küljest, aga teisest küljest ei loo seda kodusust ja ubasust, mida tegelikult oleks vaja. Ja siia juurde või paraleelselt loomulikult peab toimuma ka see sisutöö, et ka maja üksi ei tee veel kodu, et sama oluline on selle sisu arendamine seal kõrval olnud ja selles suunas on teinud ka Eesti suure hüppe siis kunagiselt kasvatajate süsteemid perevanemate süsteemile, kus tõesti töötaja ei käi mitte tööl, vaid ta tuleb sinna laste juurde elama. Ja vahe on küll selles, et ta ei ela seal 365 päeva aastas, nad ikkagi vahetuvad, aga üks töötaja on seal tõndal. Viis päeva, võib-olla 10 päeva korraga, mis tänapäeval võib-olla nii väga enam ei erinegi paljude perede tavapärasest peremudelist, kus lapsed elavad nädalaga ühe vanemaga ja nädalaga teise vanemaga. Meil lapsed elavad ühes kohas ja vanemad vahe. Ja Ukraina projektis on ju ka tegelikult see pool seal juures ka, et selle sisu pool ja nende töötajate koolitamine. Ja Tallinna laste kodus siis on läinud paraleelselt üsna sama teed, siis Tallinna linn on samamoodi arendanud vanadest suurtest majadest sellised väikesed peremajade üksused üle linna. Tegelikult meil esimene küla siis Maarjamäel alati 2001 aasta lõpus juba ka selline SOS lasteküla tüüpi suur küla 10 majaga, mis töötab tänaseni, aga selliseid me enam juurde ehitame väikseid maju. Et peamiselt oli meil 2011-2015 selline suurem ehitamise periood, kus iga aasta mõned majad valmis said. Ja praegu on meil ka tegelikult linnal projekti hange vist käimas või lõppemas, et järjekord see uusima juhitada. Aga siin paraleelselt see perevanemasüsteemil üleminek on võtnud sama kaua aega pea 20 aastat, et viimane nendest majadest läks meil perevanemasüsteemil üle alles 2019. Et see võtab sama rohkem aega kui ehitamine. Ja täna on siis meil 27 perekodu. 23 perel on oma maja ja 4 peret elavad korterites. Ja mida meie kogemust õppida, siin on juba mõningaid asju, mis on välja tulnud. Ja mina ütlen, et kõik need kunstilised väärtused ja keskkonnasäästlikkus ja nad ongi väga olulised. Aga kui on nagu kaalukausil lapsevajadus, või mingi disainelement, siis lapsevajadus peaks olema eespool, et me oma majad ehitusel vahel nägime ka nagu teistpidi. Ja see on juba ka projektis sees, et see on ühekordne, meie osad uued majad on kahekordsed ja see on, ega ta ei ole halb, aga ta lihtsalt seab teatud piirangud kasutusele. Ja paraja suurused, nagu ma enne rääkisin, et suurem ei ole alati parem, et ta peab olema piisavalt suur, aga mitte liiga suur. Kindlasti on siin see koht, et võimalikult palju privaatsust luua, kui me mõtleme, et seal on 8 last, kellest osa võib olla ühe pere lapsed, aga osa võib olla täiesti võõrad üks teisele. Need töötajad on nende jaoks võõrad ja me tahame soodustada seda, et neil oleks koos hea ja selline tore olla, aga samas neil on vaja privaatset olemist ka. Ja see ei pea alati tähendama oma tuba. Projektis on ka, eks ole see, siin ma arutasin seda, et kumb on parem, et on nii ühesed toad kui kahesed toad, sest et mida me näeme ka üsna sageli ka meie laste puhul ja ma arvan, et seal võib-olla isegi rohkem nende taustast tulenevalt paljud lapsed kardavad üksi toas olla. Et see ei pea tähendama, et ta võib üksinda toas olla, see on lapse jaoks on just nagu karistus.
aga samas, et ka kui seal mitu last on ühes toas, et siis mõelda läbi kõik need detailid, kas või selline väike asi, et tal on oma riidekapp. Meie uued majad said valmis, seal on üks suur riidekapp, mis on väga tore, ei ruumi just kui nagu jagu. Aga kui seal on kaks teismelist neiut, siis isegi selle ühe riidekappi omavahel jagamine võib tekitada igapäevaseid probleeme. Et need on väga väikesed asjad, aga need tegelikult mõjutavad igapäeva elu väga palju. Ja siis seal samas, et oleks need ühised ruumid, et oleks selline mõnus kodu, süda, see koht, kus koos süüa teha, koos teed juua ja maailma asju arutada. Kas või see, et elutoas on selline ja see on paras väljakutse leiutada selline teleka vaatamise koht, kus üheksel inimesel on mõnus koos telekat vaadata, et kus on kahetsa last ja kus veel perevanud. Aga see võiks olla. Ja meie mõte on see, et kuna see on kodu ja iga inimene tahab oma kodu juures nagu ise ka võimalikult palju kaasa rääkida, et siis selle peale ka mõelda, et see lahendus oleks selline, ma ei tea, kas kui tubade asendiplaanid ja uste akende asukohad sellised, mis võimaldavad seda mööblit erineval viisil hiljem paigutada, et mingisugused viimistusvõimalused oleksid erinevad ja nii edasi, et võimalikult palju oleks nendel inimestel, kes seal elama hakkavad võimalust siis ise kujundada, ise kaasa rääkida mingisugustest detailides vähemasti. Ja nagu enne juba ka ette oli, et aed oma territoorium, aga ka kogu ümbruskond, et see on osa kodust, et see peab kuidagi olema ühtne tervike. Ja lühidalt veel kokkuvõtteks, et kodu see on inimesed, aga see füüsiline keskkond saab toetada inimeste vahelisi suhteid. Ja eesmärk on siis see, et oleks ikkagi kodu, et võimalikult kodu sarnane, et on asutus, aga lapsed, kes seal elavad, ei pea tundma, et nad elavad asutuses. Nende jaoks on see kodu ja millest lähtuda eelkõige nendest inimestest, kelle jaoks me seda ehitame, nendest lastest, aga ka töötajastest, et see töötaja peab ennast ka tundma seal nagu kodus selleks, et ta saab kodusoojust pakkuda nendele lastele. Ja mõned pildid meie majadest ja korteritest ja meie moto erinevad elud samad unistused. Et kui tuleb see mõte, et aga ma ei tea ühtegi sellist last, ma ei tea, mis see tema vajadus on ja nii edasi, siis me oleme kõik ise lapsed olnud. Meil on võib-olla endal kodus lapsed, et ega lapsed on ikka lapsed ja need vajadused on lõppkokkuvõttes mõnes mõttes sarnased. Et mõelge selle peale, kui mina oleksin selles olukorras, mis mul vaja oleks. Aga aitäh minu mõte. Tänu. Väga hästi eelikõrgele. Meil oli plaan jätta küsimused kõige lõppu, aga kuna vahele tuli üks küsimus, mille võib-olla Tarmo sobib ka aidata vastata, siis võib-olla võtame selle konkreetse küsimuse vahele. Et ma loodis sa ette, tulen igaks juhuks mikrofoni kõik vähemale. Moment. Et küsimus puudutab siis varjumiskohta, et mis tingimusele peaks see vastama, kui suur ja mis koosseisuga olema. Tegemist on kindlasti ressursimahulise hoone osaga, mis ehk oleks mõistlik teha selline, mis toetab suuremat inimeste arvu kui ainult oma maja jaoks. See on siis küsimuseks. Ja võib-olla Helin kõigepealt võistlustingimuste külle pealt, aga Tarmo võib-olla laste ja lihtsalt varjendi tegemise protsessi, kes võiksid kommenteerida. Peaks tegelikult küll kostuma eemalt ka, et natuke valjama ära kõigeks juhuks. Varjumiskoha suurus on siis 25 meetrit ja peab olema eraldi sissepääs õuest, et üks sissepääs. Ja see on mõeldud ikkagi oma maja jaoks, mitte suuremale piirkonnale. Ukrainas pigem nüüd igal majal on varjumiskoha võimalus, et tal hoonetel planeeritud. Meil kogemus on ka see, et Ukrainas on hästi tavapärane see, et tehaks endiselt seeni, kurke ja kõike asju sinna kelder peab nagu majal olema. Et see varjumiskoht, see on ka lõpuks nagu keldrifunktsioonis, ma ei tea, saavad seal mingi momenti asju hoida. Et ma sellest praegus võistlus ülesande etapis selle
varjumuskoha sellist tohutud läbi arvutamist ja et see on pigem järgmise etapi lahendatav, et näidab lihtsalt ära see sissepääs, see ala ja tehnilise nüansid, kui paksud seal seinad peavad olema, kõik see, ma arvan, et praegu arhitektuuri konkursi raames ei pea sellele liiga palju tähelepanu pöörama. Et Ukraina arhitektid ilmselt teavad seda lugu paremini. Ma mõne sõnaga võin ka öelda, mida Ukraina arhitektide liidu esindaja selle küsimuse peale vastas, mis ka võib-olla illustreeris nüüdseks formaalsuseks ja see olukord on muutunud, et ta ütleski, et on kolme tüüpi varjendeid, et on tuuma pommidest kaitsevad raketirünnakute eest, aga selle maja jaoks piisab lihtsalt rünnakute eest kaitsevast. See on nii-öelda kõige lihtsam variants. Et sinna on lihtsalt rahaliselt ei ole ka võimalik neid päris variandi nõuetele ehitada, vaid kus on eraldi ventilatsiooni, lastaias on meil see kõik olemas. Ja see on täitsa eraldi tehniline lahendus. Aga ma ka näen, et see ei ole mõistlik lihtsalt, et meil igal on selle eramajalla nüüd nii tohtu selle raketi kindla variandi. Ja äkki mõni sõna veel, et lasteaia kogemuses, eks ole, oli teil see loogika, et kohalik arhitekt siis tegeles rohkem maastiku ja selle betoonitööde ja selle osaga, mis jäi maa alla. Et tööjaotus muidugi võib olla selle konkursi puhul väga erinev, aga lihtsalt, et seal teil oli, eks ole, siis eriliselt jaotatud. Ma peaksin küsida, et ma saan aru, et see juba natuke vastasid vist, et see varjend tehakse koha peal, et see maja, mis on hea. Ikka, see tehakse betoonist. See on ikkagi betoonkonstruktsioonist. Praegu seal lastajal on meil 30 sentimeetrit lagi seinad. No see on selline pesine konstruktsioon, et see on koha peal tehtav. Ja ma arvan, et väga täpselt küsimus tovel, et kui pikaks ajaks on arvestatud, et lapsed sinna varjendisse või varjumiskohta lähevad, et see peab olema näiteks pesemisruum, toaletruum. See on hea küsimus, jah, et ma... Helinil on üks dokument nende osas, kus selle mõne tüügil pool poolt see vajalik. Ja seal ei ole, et mõnevõi, et see võib ka... Tundub, et... Kui lapsed seal on, siis kuidas see teema lahendatakse? No ma olen käinud nendes tänaste hoonete keldrites, kus kõik selle karmi aja on, et see loobult siiski pered keldrist varjast, siis see oli lihtsalt moosi, sõike 3x2 meetrit moosi kelder, lihtsalt olisidki sinna arra ja olid seal oma selles väikses uberikus, et üsna karmides tingimustes on perede nähtal varjul olnud, et jälle tehniks, et ma näen, et me ei tahaks nagu liiga sigavutisi sisse minna, küsimus nagu põhjendatud, aga kui me lähme selle WC-de asjadega sinna nii sügavale, siis tekib küsimus kogu selle kanalisatsiooni ja nende kõrgustes, et ma ette vastaks, et pigem ei tahaks keldis neid teha. V-kraanikomit. See ongi juba V-kraani tegemine. Ilisemalt üks joondamata projekti, et kas tuleb kraan või ei tule, et see praegu ei ole selle arhitektuuri hetkel konkursi nii oluline osa, et ma olen järgmine nädal Ukrainas ja kui ma seal saan mingit täpsemalt nõuded näiteks sellise varjumus, peremaja, perekodu varjumiskohale, siis me need jagame laiali. Ja lisaks ma mõtlesin, et ma teen need pilte sellest piirkonnast, et need ka siis lähevad sinna keskkond üles. See oleks mõistlik jah, sellepärast, et rampi üks uue liidusse on rõhki jaoks seda täisi. Ja kuidas? Kui ramp jaoks uue, et tahetakse, et ilma toodiga või vastavad meie normidele, et saaksin aega minna, siis see rampi tuuru võiks olema mõistlik. Ei me sellist rampi ka. Et selleks on siis, kas siis tuleb see lift
Seda projekti, mis on ise ütlevad, et sellise valimiskohana näiteks linnades on ju tualettruumid, eks ole. Nende tualettruumid ja konstruktsioonid, kes kassavad hindada. Me seda ümber praegu hetkel, ma jään, et me peavad seda ümber tegema ta lahendust, aga ma arvan, et see, kes selle me saame ära tõrkuda, et kas ramp või siis see, et on seda rampi tõesti ei pea sinna projekti, et kuts see lahendus, et see arhitektuuri konkurs, siis peaks nagu, mis see miinimum on, mis peaks arhitektuuri konkursis ära niitama. Aga siis ja arvestame, et saame täpsustada neid teemasid veel pärast dokumentides samuti. See kõrgus on ka määratud, see kõrgus on. Jah, kõrgus on minimaalselt 2 meetrit. Olgu nii, aga lähme praegu edasi. Pärast saame veel küsimusi arutada. See sai jah eelkõige vahele võetud, kuna kõik ei saa lõpuni olla. Ja siis juhataksin siis Katrin Kütti Arvetist, kes siis Puitmaja Liidu ettepanekul tuleb rääkima siis teha sellise loppimise eripäradest ja võimalustest. Ja ka selle pinnalt, et just Arvet lasta ja keskse rolliga. Tere siis kõige poolt kõigile siin viibijatele ja kõigile, kes siis viimsi kommentusel osaluvad. Mina olen Katrin, osaühingust Arvet. Ja kuna ma täna siis esindan moodulmaja tehast, siis ma saangi keskenduda moodulmaja tootmise spetsiifikale. Aga ma usun, et mõneti siis see tootmise protsess ka nii moodulmaja kui elementmaja puhul on sama. Esmalt ma näitan teile ühte graafikut, kus on siis päris hästi näha, et Eesti on ülekaalukalt suurim Euroopas tehase toodetud maailmade eksportijana. Ja seda on juba päris pikka aega. Ja rõõm on siis tõdeda, et Eesti eesotsas Esteviga on otsustanud seda pikka aegset kogemust ära kasutada Ukraina taas ülesehitamisel. Nüüd enne, kui ma räägin sellest tootmise spetsiifikast, siis ma jagan lihtsalt mõningaid näiteid, mida moodulitest on võimalik üldse teha, mida Arvet on siis tootnud. Viimase aja selline kasvav trend on kompaktsed väikemajad, mis siis võivadki koostada ainult ühest moodulist. Ja kui väiksele pinnale, siis pannakse kõik luks vajame kokku. Siis kortermajasid oleme tootnud palju erinevaid. Siin on näha piltidel üks arendus Rootsis Malmos, kus siis oli paigaldasime 11 kortermaja. Ja siin fotodel on näha, et lisaks moodulitele me toodame ja paigaldame ka kõik lisaelementid, mis sellest hoones siis terviku loovad. Et katused, rõdud, käiguteed, treppid, pandused. Siin fotodel on üks ridamaja projekt. Selle puhul oli huvitav aspekt see, et sai katusele, katus on taime katus. Et siin on sügisel ajal tehtud pilt, et see on sellises punaseks taime. Ja siis fassaadi puhul on siin rõhutatud erinevate värvidega erinevad boksed. Kuidaks segan, kellegil, kes virtuaal teel kuulab, meil on mikrofon avatud ja kahjuks meil pääse selle ligi siit. Kas te saate kontrolli välja kõikuda? Aitäh! Siis avalikest toonetest me oleme kõige enam tootnud lasteaia ja koolimooduleid, aga siin fotodel on näha Ida-Tallinna keskhaigla, erakorralise meditsiiniosakond. Ja siis kui haiglahuunes see osakond oli remontis selline aasta aega, siis see osakond koliti moodulitest ajutisele pinnal, et töö saaks ikkagi jätkuda. Ja nüüd meie kõige siis värskemalt valiminud projekt, siis see sama Ukraina lasteaed. Siin fotosid ei ole, reviti rendetused.
aga 34 moodulisse koosneb, pluss lisaelementid ja ruumi on siis siin kuni 80 lapsele. See, selle projekti puhul siis meil oli lepingu sõlmimisest üleandmiseni aega 70 päeva. Siin hulka kuulus siis projekteerimine, tootmine, transport ja paigandus. Ja siis nagu Tormu mainis, siis järgmisel nädalal on lasteaia avamine. Siin on mul mõned potud siis sellest moodulmaja koostamise protsessist, tootmine, transport ja paigaldus. Et kui me... Siin on hästi näha selle pildi, mida ma ei tahaks ka üleks proovin tehtuksi. Kui näiteks see sama, et kui see variant või see pommi variant osa, sellele tuleb samamoodi see moodul või maja tuleb peale ja siis mis jääb kõrvale. See on lihtsalt tavaliselt lindfundamendiga on lahendatav ja väljas, et sa pead vahet ei näe, et kas on seal kender või ole. Et siit on nagu sellest näha see üks erinev või see lahendus. Ja kui nüüd siis moodulitest on, et kavandada, siis tasub see kõigepealt see jagada mooduliteks, mis on toodetavad, transporditavad ja paigaldatavad. Kas siit ei saa slaidi vahetada? Mul ei läinud ehk pärast siit. Siis siin ma tõin välja moodulis suurused. Need olid ette antud siis selles ideekonkursi lähteülesundes. Moodulma tehastes saab teha ka suuremaid mooduleid, aga just selle piirangu panemises transport. On optimaalne jääda selliste mõõtmete jõude. Ja kui joone on jagatud mooduliteks, siis järgmine samm oleks see kavandada elementideks, ehk siis me moodulit ei ehita kuubikuks, vaid me toodame kõigepealt elementid ja siis koostame sellest mooduli. Võib-olla sellises arhitektuurse kavandi etapis ei ole nii võib-olla oluline, aga meie tootmise jaoks siis hiljem on. Ja siin ma toon välja siis peamised tootmise eelised. Et esiteks siis stabiilne keskkond, et kuna me toodame siseruumides, et kui objektil ehitades on, siis tuleb töötada tihti peale vihmas ja tuules, et siis meil on siseruumides alati selline ideaalne ehituskeskkond. Siis töö toimub meil töökeskustes. Et kui objekti ehitusel, siis tööline võtab oma materjalid ja tööriistad ja läheb siis oma töölõigu juurde, siis tootmises see töö tuleb siis nii-öelda töölise juurde sinna töökeskusesse, kus tal on olemas siis materjalid ja tööriistad selle töö teostamiseks. Materjalide ladustamine toimub meil kontrollitud keskkonnas. Ehk siis puudub see võimalus saada liigniiskust või mingil muul moel kahjustada, et on materjalid kohe kasutatavad. Ja lisaks siis süsteemne kvaliteedikontroll, et pärast igat töölõiku on toimub kvaliteedikontroll igas etapis. Ehk siis, et ükski moodul ilma põhjaliku kontrollita tootmisest välja ei lähe. Siis nüüd mõned aspektid efektiivsest moodule ehitamisest, mida siis võimalusel võtta arvesse hoone kavandamisel. Et tootmise seisukohast on siis efektiivne, kui me saame oma tegevusi ja tootmist standardiseerida, et oleks üleüldiselt palju kordusi. Näiteks moodulite suuruse seisukohast, et hoone näiteks jaguneks ühesuguse suurusega mooduliteks. Ja eriti hea oleks, kui saaks veel kasutada ühesuguseid moodulitüüpe, ehk siis ühes hoones on mitu ühesugust moodulit, kui see on võimalik. Kasutatavate materjalide spetsifikatsioon võiks olla võimalikult lühike. Tootmine eelistab alati
materjale, mida saab nii-öelda kuiv paigaldada märkpaigalduse asemel. Näiteks siseviimistuse seisukohalt saame kasutada kipsi, pahteldada ja värvida. Samas me saame kasutada ka juba valmis viimistusplaate. Samamoodi vannitubade puhul, et saame kasutada keraamilist plaati või siis samamoodi veekindlat viimistusplaati. Randade puhul samamoodi, et kas plaat, PVC, et seal on see tootmise kiiruse erinevus. Materjalide poolt veel toobsin välja, et kui see valik toimub, siis vaadata just seda, et see seal sihtkoha riigis oleks ka oleks võimalik seda kasutada, et vajalikud sertifikaadid oleksid olemas. Ja kui võimalik, siis kasutada selliseid materjale ja seadmeid ja tooteid, mis oleks seal sihtkoha riigis kättesaadavad, et kui näiteks objektil midagi juhtub, on vaja välja vahetada, et siis oleks see lihtsasti hangitav. Siis mööbli paigutus, just kohtkindla mööbli osas võiks korduda näiteks vannitubades ja uste akende puhul ka võimalikult väike valik erinevaid tüüpe ja suurusi. Et kui on võimalus. Nüüd siin skeemil on näidatud sõike levinud koorbusskeem moodulite puhul, kus siis moodulite külgseinad, mis on siin näidatud punasega, on jäigastavad kandeseinad ja otsaseinad on siis jäikusseinad ja siseseinad on lihtsalt kergvaheseinad. Nüüd kui on vaja luua sellist avaramat ruumi siin moodulite vahel, siis on võimalik teha ka suuremaid avasid nii otsaseinas kui ka külgseinas, et siis tuleb luua lihtsalt suuremad silded ja vaadata, et see jäikus ja koormus skeem on siis tõpatud. Et näiteks ma toon siin selle laste aja puhul, et siin, minu mõttes see kult enam ei tööta. Et need rühmaruumid siin siis selle hoone osa nurkades koosnevad neljast moodulist. Ja siin, ma tulen siin, et siin moodulite vahel siis näiteks puudub küljesein täiesti. Siin moodulite vahel on ainult osalised küljesein olemas ja koridoris siis otsaseinas on suur maastaim ja avad selline pikk koridor tekitada. Et siis siin oleme kasutanud raamimeetodit, ehk siis, et see toimub siin sõrmeleks, et siis laane ja põranda elementidel servades oleme kasutanud liivuid tänasid, mis on siis seotud oma vahel raamiks mooduli nurkades asuvate metallpostidega, et siis see annab rohkem sellist vabadust suuremaid ruume luua. Siis selle plaani puhul ma veel toon välja olulise aspekti, mis oli ka selles lähteülesandes välja toodud, et märjad soonid ja tehnoruum paikneksid hoones võimalikult lähestikku. See on siis seetõttu, et oleks võimalikult vähe torustiku ühendamist ühest moodulist teise, et objektil oleks jällegi vähem tööd. Et siin on ka siis näha, et selles silmaruumi joone osas see märgtsoon on kõik siin keskel pooleks. Ja nüüd WC-de puhul veel, mida vaadata, et WC-potid oleksid siis šahtile või siis sellele moodulist välja viigule võimalikult lähedal, kuna see kanalisatsioonitoru on suur ja on vaja siis tekitada sellele kalle, selle põhjaelemendi sees. Et kui näiteks mu see WC-pott on ühes mooduli otsas ja see šaht on teises moodul otsas, siis see distants on nii pikk, et see põhjaelemendi sees ei pruugi olla võimalik seda kallet tekitada. Siis mooduli ehituse puhul me soovime alati siis moodulit võimalikult palju valmis tootmises ehitada, et objektile jääks vähem töid, kuna tootmises on see töö siis efektiivsem.
Et siis mööbel, mööbli paigaldame tootmises, siin on see vasakpoolne pilt, siis köögimööbel, tehnoruumid ehitame valmis, seadmed paigaldame, torustiku, vannitoad ehitame, kui on ette nähtud keraamiline plaat, siis selle teeme tootmises ja samamoodi siis sandtehnika. Ja nüüd siin kõige parempoolsel pildil, see on natuke pole, ei ole nii hästi näha, aga siin on näha siis kahe mooduli liidet, et siin see on üks moodul ja siin on näha järgmist moodulit. Et nüüd kui materjali valida, seda hoonet planeerida, et siis mõelda juba ka selle peale, et need moodulite liite kohad tuleb objektid viimistada. Et kui on sellised suured avad, nagu siin on seinas suur ava, et siis see vahe tuleb kuidagi seal kinni panna. Et siin näiteks on kasutatud põrandal parketti, tootmises on see moodul servasterveni parkettiga kaetud ja objekti peal on lisatud siis liist selle põrandale selle vahekatteks ja samamoodi seinas on kasutatud liistul. Et kui näiteks soovida teha selline lahendus, et see, näiteks, et selle parketi ei ole need liite kohti näha ega liistu, et siis peaks ühes moodulis jätma selle parketi paigaldamata, et saaks siis objektid jätkata ühest moodulist teise seda, aga siis see tähendab jällegi rohkem tööd. Ja fassaadi materjali valiku puhul samuti mõelda objektitööde peale. Et siin on mul näites kaks erinevat maja, mis on toodetud sama tüüpprojekti järgi, aga on kasutatud erinevad fassaadimaterjali. Et siin vasakpoolsel pildil on puitfassaad, vertikaalne puitlaudis ja see on paigaldatud tootmises. Ja objektil on lisatud kahe mooduli vahele lihtsalt 2-3 fassaadi lauda, et see vahe siis ära katta. Ja koruste vahel horisontaalsetes siis liitekohtades on tilgapekk. Nüüd see parempoolse pildi peal. Siin on kasutatud kiltkivi ja see on täielikult objekti töö. Ehk siis seda tootmises paigaldada ei saa. Et siin selle nagu pluss on see, et ei ole näha neid mooduli liiteid, aga just see objekti töömaht on selle lahenduse puhul suur. See rõdude taga on kasutatud, mis efekti loomiseks puitu ja selle siis sai tootmises ära paigaldada. Kapuste puhul siis on ka, saab kasutada erinevaid variante, nagu enne ma näitasin seda taimekatust, siis siin on võrduses katuslagi ja viilkatus, et siis vasakpoolsel fotol on selle sama Ukraina lasta ja katus, siin tööd veel käivad, valisime ka siia siis katuslae. Selle sai mooduli peale siis tootmises ära paigaldada. Kate on PVC rulli kate ja liited siis tehakse objektil. Parempoolsel fotol on üks teine objekt, kus on viilkatust kasutatud ja siin on näha siis erinevad etapid, et kõigepealt paigaldatakse moodulite peale fermid ja siis katuse elementid. Need elementid toodetakse valmis tehases mooduli laiuselt. Ja ühele poole viilu läheb üks element, teisele poole teine element ja siis otsides sellised otsa kolmukad, mis on ka elementi kujul. Ja siis saab paigaldada kivi. Et neid siis etappe on rohkem, võtab rohkem aega, hinna poolest kallim, aga just, et saab kasutada erinevat varianti, toleneb, mis võimalused siis on eelarve poolestus. Ja see on siis minu poolt kõik sõike lühike ülevaade. Mulle veel anti info, et arhitektile kas on edastatud või edastatakse paari tehasemaja tooti ja design manualid, et millele siis saab ka tugineda, kui selle poone planeerimiseks läheb. Aitäh! Ja võib-olla lisaks veel selle juurde, et kui praegu eelkõige oli juttu moodulmajadest, siis konkurs jätab ka võimaluse elementmajade
välja pakkumiseks ja lisaks on ka variandid on ju neid mõlemaid omavahel kombineerida, näiteks märgruumid vahendades moodulelementidena, aga osa näiteks väppaneelidena. Et ja lihtsalt, et natuke seda pilti veel laiendada, aga ja suured tänud igal juhul ülevaate eest. Ja aeg küsimusteks võib nii kirjalikult kui suuliselt. Ma panen ise siin ka selle pildi uuesti ette. Võib-olla ma siis küsin saalist kõigepealt, kuna siin võib veel väike hetk minna. Ja chati aknas on ainus küsimus praegu vastuuse saanud ja puudutas just nimelt variandit. Aga jaa, võib väga vabalt ka üldisemate teemade osas uurida. Me oleme digiriik ja Eesti on kaksud põhjased riik, et seal punkulised ja nõudsime on sekte. Olles korduvalt süriis olnud, siis ma ütlen, et seda ei ole vaja. Aine, kas sa tahad kommenteerida? Tundus, et kuna süriid on füüsiliselt kokku ja ikkagi süriid põhjus nii väiksi lahenduse puhul on üli hea, kui vaadelda näiteks kahte konkureerimist sõrg ja arvutada nii konkreetselt ühe plaani lahendusega, siis see kahte projekti väga lihtsalt kõrvutada või teha näiteks shortlisti on üli lihtsalt ühele seinale kooldada kõik võrgivad tööd. Et siin saab olla väga ökoloogiline, minu arust võistlustingimuste koostajad ka isegi testisid. Kogu teosel võib panna võib-olla kuidas öelda kõige efektiivsemad ühele projektile ja võib-olla teha kahele projektile. Aga võib kolmele. Aga võib kolmele. Projektide arv ei ole rähmetu piiratud, aga arvast võib, et seal näite konkurss, siin tuleb kindlasti mitukümmend tööd. Ja kui nüüd arvestada, et kõik need trükkimised, kõik need projekti kleepimised, kõik, et noh, see on põhimõtteline küsimus. Ja kui me võtame näiteks võrdlema spordivõistlustega, siis mõeldakse vaata, et kuidas on kõige mugavam võistleta, mitte see, kuidas on kõige mugavam kohtunik. Ja meil ei ole üldse raske, et kohtunikud võtavad 2-3 projektorit ja lased need seina peale, et see on nii lihtne. Et selleks, et see on põhimõtteline. Ma veel laiendaks tegelikult, et tegelikult on olnud ka näituse mõte ja idee siis eksponeerida hiljem neid töid. Nii et jah, üks selline kõrvalpõhjus oli ka tööde hilisem eksponeeritavus ja lisaks ka see, et kuna Ukraina poolt on hüri iige tulemas kohale Eestisse, kuna osa sellest projektist on ka üleüldse sealne sotsiaalkaitse reformi läbiviimine ja nagu siis siinsete lahenduste tutvustamine kogu ka selline koolituse sisuprogrammi loomine selle nagu maja kasutajate jaoks, siis see oli jah idee, et kui me juba nii kaugelt füüsilisse ruumi kokku tuleme, et siis vaadata ka töid ennast füüsilisel alusel. Tugevalt kriitiliselt arvavad selle tein, see on nagu väga põhimõtteline küsimus. Teised riigid ei tee enam, et kõik arenud riigid, kõik on ainult selle peale, et ta on ainult digipõhimõtteline. Ja see on nagu, tõepoolest, et miks ta toodame seda prahti. Arhitektide liit, kui ma nägin seda unikud, mis oli pärast seda, mis oli viimane võistlus projekte täis, teada see oles olnud süriis kordunud, et sellest suur hulk läheb üsna ruttu kõrvale. Ja kui tahetakse võistlus teha, siis võistlus ei ole vaja. Võib-olla, ma ei tea, see on 50 tööd, kõik ei ole võib-olla välja panna. Et siis teha see valik pärast ja paluda välja trükkida või trükkida ise välja või kuidas see asi võiks nagu edasi minna. Me kindlasti kaalume edaspidi ja isegi on olnud siin majas arutelu, et kuidas kultuur saaks paremini rohepöörde vedamisse panustada, nii et hea tähelepanek selles mõttes on kindlasti hea. Ja see tähelepanek, kui tegast on juba vähemalt 5 aastat. Ja see nii on täiesti lootusetud. Ja imestavad välismaalt, et kes nüüd võtsid, et see on viimalt sellest sõpuvõistlust osas, et imestavad ka, et kuidas nii, et meil on selline riik, niivõrd eesriidlik digiriik, ja siis ikka või küsitakse projekte, et üle maailma saadestakse siis lennukitega kohale need unikutus projekte, mis siis suur osa või pärast esimest voolu tegelikult välja vandab ja süriid teeb ikkagi töö ära kodus.
et see tuleks kokku hakitakse siis alles vaatama, et on pärast, et teie mul on tore kõrvuta, seda muu moodi teha. Aga me arvestame ja igal juhul arvestame. Ma teen ettepaneku, kui see nõue saab üldse maha võtta. Aga teine on sisulisem küsimus, et selle laste osas, just ma vaatsin, et praegused peremajad, et see on hästi vähe ohtnäid, ei ole seda suuri klaaspindu ja kas see on kuidagi nagu laste psühholoogiaga seotud või või on siis puhtalt maksumuse pärast või? Tegelikult ilmselt nende kõik, mida teile näha, tegelikult mida majade kuuri pool on täitsa klaas seinad. Elutoas on suur osa seintest, on maastaani jõhtnud ja taugus. Need on erinevad, aga see on see lahendus, mis tolle lihtsalt võitlis, aga tal ei ole mingit nende põhjendus pigem ja see pigem rohkem loodusliku loodus. Mm-hmm. Et seda ei ole, kui on planeeritud lapsed, et seda on nagu pelgavad seda, et need on väga nähtavad või et see suure tapp on pigem nagu hirmutab või et sellest ohtu ei ole. Ma võin öelda, et me sõjakonteksti seisukohast arutasime seda teemat ja seda, et osade inimeste jaoks sõja olukorras on aknapind kuidagi muutunud selliseks hirmutavaks teguriks, et ta võib puruneda, sealt võib siiski mingisugune, kuidas siis öelda, ebaturvalisuse aspekt nagu tulla, aga siiski jõudsime ka kohalikega rääkides seisukohale, et me hetkel me ei projekteeri seda maja on ju sõja aastaks, vaid pikaks tulevikuks ja et me ei peaks selle hoone lahenduse puhul nagu ja müüridesse peituma, vaid ikkagi arvestama selliseid ja nagu tulevikusstsenaariumeid, kus sõda enam teguriks ei ole. Ja see kindlasti võib olla, kui inimesi edasi hirmustab ja oma kukemustas kellelgi, aga jälle need hirmud on väga tulevid taas, et teiste hirmud see on liiga pigem. Et pigem ja veebis on samuti tulnud üks küsimus tõenäoliselt selle Inva tualeti kohta, et mida mõeldakse vangeset tuba lahendusega. Kui on liikud puudega lasta ja pesta, et siis saaks ümber vanni seda teha, aidata. Et põhimõtteliselt, et igalt küljelt oleks ligipääsetav, eks ole? Et see on varasemates peremaja konkursudes ka. Ja täpselt distants. Aga ratastooli liikumis distants peaks kaudu olema. Ja kui, ongi küsimus, kui lai ruum ümber vanni, praegu siis jääme selle juurde, et ratastooli liikumis distants. See on kaks erinevat distantsiks, üks on see, et seda läbida teie, see, et seda ringi pöörete. Ringi pöörete, mulle on pool valgi, siis on ei, see on pigem, et kui seal ümber ringi juba saab liikuda, siis ringi pööramise võimalus jääb ja ukse juurde. Kas on veel tehnilisi või üldiseid küsimusi? Meil on haruldane võimalus, et siin Helin ja Margit ja Katrin on kõik reas. Ma võin öelda, et see meile ei tea kuidagi lihtsamaks elu, et see ei ole meile lihtsam. Mina ladustan oma väikses kabinetis neid tõenäoliselt terve suve, et see argument siin päris see ei ole, et meil see korralduslikult ülimalt lihtne oleks. Me saame hakkama enda kapade trükkimiste kõigega, aga see on, kus ma ütlen, see on nagu selline meie imagu küsimus. Et Eesti kui ökoriik, kui digiriik ja ei meil on need viimased, kes väljuvad sellest, et siin on pole väljuvad, et ikka me trükkid neid konsepte. See on nagu põhimõttel, et ahirite riik, kes peaks olema siin eesrinnas ütlema, mida vähem seda prügi, mida nagu nii me seda digiprügi toodame, nii et vähem ei ole. Miks me peame ka seda füüsilise prügi toodama? Ei, ma arvan, et sa ei vastatud ka, et me edas pidi arvestama. Ja. Ma ei arva, et see on see koht debatiks. Ja. Uurime veel, kas on sisulisi küsimusi.
Kuidas Ukrainas see üldine olukord on, et kas seal ütleme sellist igapäevast vargust või ma ei tea, mingi rööga, mida iganes, et mingi siuke taust, et selles osas on nagu rahulik või peaks nagu kasutama sellel kiirete aia ja kõige selle osas mõtlema nagu hästi selle turvalisuse peale. Iseenesest Ukraina arhitektide liiduga sai ka arutatud krundi küsimusi ka ja ka võistlustingimustesse siiski läks, et ka heki piire on iseenesest viisav. Et vähemasti see Toomari linna puhul seda küsimust ei ole ja ka iseenesest asukoha valikute puhul me oleme arvestanud, et need oleks just sellised mitmekesisesse elupiirkonda integreeritud. Ühe variandina siin vahepeal oli arutelu üks just nimelt sisepõgenikele mõeldud rajoon, mille osas me hetkel mõtlesime, et esimese hooga sinna peremaja ei tahaks ka just mõeldes kusega keerumisprobleemidele ja sellele, et kui liiga ühesugune kontingent jääb ühte alasse, võivad lihtsalt probleemid võimenduma hakata. Aga tas on kindlasti tulevad mingi osa autistlikke lapsi, vaimsete puuetega, et see ilmselt korrekord piirbed ikka kohe. Ja tingimuste sisenesest on ka heki viiete variant. Ja noh, võibolla seal on ka see küsimus, on ju, et mitte võimendada seda stigma, et olla ära lõigatud muust ja olla teist moodi kõrgete müüride taga, et ja... Aga siin on ka küsimus tulnud krundikabariitide osas. Ma taas põrgatan Elinile, sest seal paar krundivarianti on ju, oli teist ka, et kas mõõtude osas on sul hetkel meeles. Ma mäletan, et oli väga väikse võitu, aga et mis see suurus järk kuskil oli krundikabariitide osas? Aha. Okei, 800, et kuskid siuke 20 kord 40. Siis sai Tarbo umbkaudse vastuse, et kaks ala, mida praegu see Toomeri linn on välja pakkunud, ühe puhul ongi veel krundid moodustamata, nii et ja, aga suurusjärki sellest kuskile 800 ruutmeete kanti. Aga meil on ka lapsi, kes on täiesti koolitegelt, kes liikub või Ja võibolla ka üks asi, mida jääb silmas pidada, et Ukrainas ka paratamatult paljud lapsed, kes perevajades hakkavad elama, võivad olla vigastuse saanud sõjategevuse käigus ja see ei pruugiga võibolla olla püsiv vigastus, aga just selline uute oludega harjumine peaks olema kindlasti toetatud selle soones. Pigem. Meie, mis on täna ja Tallinnas Eestis on ka, ei ole väga palju lapsi lastekuskel ja füüsiline puue, et ei ole nagu südavad maistud poolt, ei ole nagu teine riik, et kui tal oleks ainult füüsiline puue, siis ta on puhtnud selle puhetus vajab sellist peremu ja saavad püüdus. Vanuseliselt pannakse nagu erinevalt vanusega või pigem nagu vanuseliselt on Eestis ja minu tõelda kui Ukraina siin ei ole mitte nagu Eestis lihtsalt piirus on see, et väikesed kaksast ei ole, et teilid on teised, aga ma olen Ukrainas vanuseliselt piirul kolmadaks laimu.
Mingis materjalis on 11 ja 11. Ja võib-olla, sest Ukrainas on natukene, Ukraina mõistes nagu 16 aastat on ikka täistanud. Ka keskkool õppe parem, eks ole? Ja, ja. Ja võib-olla siis päris inimkord, mis on lõpid. Ja üks ettepanek veel tuli, et määratleda, mis see kitsam mõõt oleks, et kas see tõesti on 20 meetrit, aga ma arvan, et siis kirjalikes küsimustes vastustes kommenteeriksime nii seda gabariidi kui varjendi küsimus täpsemalt, et praegu suusõnaliselt ja teiste korrade lahkumise järel ei julge seda praegu kinnitada. Täpselt. Et jah, need kaks küsimust praegu on peamisena siin. Ja viimane võimalus küsimusteks. Aga kui rohkem ei ole, siis ma väga tänan sealpool ekraani kuulajaid ja siinpool ekraani kuulajaid, aga kõige rohkem esinejaid, kes tulid kaugelt ja lähedalt Helinit, Margitit ja Katrinit. Kultuuriministeeriumi on tulnud väike Liine ja nii kaugele rääksite. Palju ma olen juttu käed. Suured tänud. Ei, võib jätta täitsa sinna.